Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги дьоҕус барыстаах дьон туһунан барыс биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги томороон тымныыттан толлубат, ыраах айантан саллыбат, бу Дьокуускайтан Покровскайга, Покровскайтан Дьокуускайга дьону тиэйэр өҥөлөөх такси таксилыыр Алина Шимаева диэн кэрэ аҥары кытары бүгүн көрсүбүт. Уонна бүгүн кини үлэтин хамнаһын билсиэхпит. Алина, дорообо! Үтүө күнүнэн. Дьэрэ, бу эн массыынан доҕорун аттыгар турабыт. Бүгүн дьэ хаһыс рейсин буолла? Ата бүгүн биирдэ баран кэлбитим. Марын хасырда. Номнуо хасырдаттар. Аха, хасырда. Күнүс уһула сылдьабыт, номнуо хасырда баран кэллин. Баран кэллим. Аха, бу массыынан туһунан кырдык кэпсиэххэ эрэ. Ханнык массыына бу доҕорун, туох массыынаны? Ата бу Toyota Voxy диэн 10 сыллаах хэттэ миэстэлээх, хэттэ киһи батар. Ата водители кыттаҕас болор буллаҕа. Дьэ уонна маны күн аайы дьоннору Покровскайга дьиэлэригэр илдьэҕит. Мин хасырда хэттеттен сылдьабын. Хасырда хэттеттен. Хэттеттен ол онно мантан куораттан сылдьан Покровскайга үлэлиир дьоннор басаллар. Ата бартан аар сылдьар дьоннор. Аха. Клиеннар элбэхтэр. Ата бааллар аха. Сөп. Дьэ билигин эмиэ рейскэ оттон турунабыт. Хас киһини хомуйуохтаахпытый? Оттон хэттэлии, алталыы толору. Толору. Үксэ толору сыдьаһатыбыт. Аха. Дьэ билигин киирэммит, кэпсээммитин алгыахпыт. Алина бу суппар буолбутун стаахын төһөнүй диэн ыйдаарыгын? 12 сыл стажтаахпын. 12 сыл стажтаахпын. Онтон дьэ бу таксист быһыытынан хаһан бэһэ дьыалаламмыккыный? Оттон самозанятай буолбутум. Где-то хас икки кэриҥэ буолла баалаах. Икки сыл. Кэриҥэ. Дьэ туох санааттан оннук дьарыктан бэйэ дьарыктаах буолуохпун баҕарабын диэн санаа кэлбитэй? Оттон мин бэйэм осуйанан учуутал үөрэхтээхпин. Кынан баран оскуолаҕа олох кыран күллээбитим. Онно хайда эрэ били бэйэм көҥүлү сөбүлүүр буоламмын, бэйэм бэйэбэр сылдьарбын сөбүлүүр буоламмын, оннук бэйэм бэйэбэр сылдьаарыбын оттон билиммин бэйэм аттарынаар аттарынаарыбын гыммытым. Очона бу манна бэйэ дьарыктаах буоларга ол плюһа ол этэ да? Плюһа ол этэ. Аты уоннаттан уопсайынан да сөбүлүүбүн. Хаҥалас улууһун айылҕата наһаа кыраһыабай. Аҥардас ити мырааннар, аҥардас ол суолунан баран иһэммин даҕаны наһаа дуоһуйабын. Айылҕаны көрөммүн аҥардасты. Онтон дьэ уонна бу чопчу суоппар буолуохпун баарабын диэн санаа. Хоох, оннук буолбатах. Мин дьонум туохтаах общепиттаах Покровскайга иһэр. Аан бастаан оттон ол ону маны таһаан, хайаан һыртаам дии. Онто ол сылдьаммын хайдар оттон оттон мин тоҕо бу дьон ылбаппыный дии курдук наар пустуй сылдьабын дии. Онно илиһин хайдах эрэ чондук саҕаланан ол кыра кыралаан именно олох бу маннык таксист буолуохтаахпын, дьон таһыахтаахпын диэн бэйэм кэлбэтэҕим оннукка. Отоннук кыралаан таһан диэби курдук дьон ылар буолбутум. Онтон олохто бригадаҕа ыҥырбыттара. Чоннук курдук бригадаҕа оҕотох кыыспын. Барыта эр дьоннор. Сыл соҕотох кэлэн арга. Ээ, ыарахан буолбатах да, хайдаҕый? Сөбүлүүбүн үлэбин. Үлэбин сөбүлүүбүн. Отто вот. Оттон үксэ күҥҥэ биирдэ сылдьабын үксэ. Чэ, хороҕор иккитэ сылдьааччыбын. Икки рейс. Аха, аха. Оннуттан тугунан дьарыктанабын кэрэ аҥардарга хаас оҥоробун. Перманентынан дьарыктанабын. Икки үлэни ситимниибин. Ситимниибин. Аа, оччоҕуна дьолок тайм менеджмент диэн ансха бар буолуохтаах буоллаҕа дии. Оттон хайдах бардын аттараҕын? Кыралаан бааратта. Запись кирдэҕин аттан ол запись запись ыламмын оннук кэлин андарга оҥоробун. То есть биир өттүм олох барта олох атын хайысха дии. Онтон биир өттүм олох олох кэрэ аҥарды. Кэрэ аҥардарга анаммыт. Онтон дьэ хаамай онтон интириэһинэй дьон бу кэрэ аҥар кырдьык эр киһили убулаадьыбыттан ну дьэ бу туох ырахаттар баалларый бу идэҕэ кэрэ аҥарга Оттон ыарахаттар оттон массыына ин холобура хин биир хобу-хобу элбэхтэ сүүрэр буламмын субу-хобу хин биир хайыр. Оннук бөҕө Хаппырыстыыр. Аны тымныыбыт да. Вот, онна кыратык туоҕар атыһаата талыгыраата даҕаны сразу сервиска хүрөбүн. Олох туоҕар атыһырын, талыгырыыларын олох хөбүлээбэппин. Ол иһин сразу туоҕара кыратык тугара дьанааргым быһалаах диэтэхпинэ отой. Уонна улахан эппиэтинэс буолла дьону таһар. Ол иһин оннук тыһы тыһы талыгыры талыгыры дьыллар. Барыта туох буолуохтаах буолаажыбыт да этэргэ дылы комфорт комфорт бастатан турар. Эн онно дьэ тугу өссө хайыыгыный бу бэйэҥ клиеннэргэ тугу эрэннэрэ хатыыгыный, бэйэҥ хайдах сыллаах үлэлиигиний? Оттон комфорт это главное это массыына халас булатах булай холобура бу күнүҥҥэ бэйэм утепляйдаабытым массыынабын бу пэт пленканы ыйым бартын бэйэм билбитим лобовойбун эмиэ бартын бэйэм соҕотох бэйэм быһаҥҥын бэйэн бартын клейдаан уурбутун аха бэйэм клейдаабытым лобовойбун эмиэ бэйэм соҕотох турарбытым Вау! Ыарахан этэ. Тааһа ыарахан баайытаттан иһиилэ көтөхпүтүм да буоллар Соҕотох. Соҕотох. Дьэ, ону барыта хатабыл наада буолуо дьэ. Барытын көрөн истэн хадда эрэ тохтаабытын да. От улахан ыарахан хоох киһи то били нуччалай таха глаза боятся руки делают тем бар ди. Ол оннук курдук. Оннук курдук ылбытым да ону ылбытым дии. Бу эйгэҕэттэн барыта били урукку урукку туохтар үлэһиттэр сылдьаллар. Ол иһин хайда эрэ били барыта занятай курдук уже турар. Толору курдук. Аха, толору курдук. Миэстэ суох курдук. Отто иһин биир каралаан дьоннор кэлэллэр. Хобура бу маннык междугородний буллади бутта бу. Межгород. Межгород буллади. Ол ол туох холобура бу куораттааҕар эмиэ атын буолуо диэлох. Куораттааҕар атын. Куорат иһигэр били хүүрэрдээҕэр. Трасса диэн трасса. Холобура даже оттон бу сырда бэҕэт көрөҕүт туман бөҕөтө. Онно элбэх баай улахан массыыналар сылдьаллар. Турбалара бу хаҥас өттүгэр үрэр. Онно холобура обгоҥҥа таххаары гынна кинилэр дааны кайнылар булла. Оно ситээриин кыннаххана холобура олох нулевая видимость буолан хаалар. Ол оннук ыарахаттардаах. Били турба маннык кэннилэриттэн турба били маннык туманнарар булаати. Аны бир хонча градуска хин бир бараҕан, гололевка хин бир бараҕан. Тоҕо диэтэх хоттон били наар хыдьар дьонноргун хайаба булаан диye. Халларын Отой олордуа булаан диye. Халларын кэспэккин, кинилэр үлэлэри барыхтарын наада. Ол иһин хин бир хайдах даҕаны халлаан буоллун, хин биир айанныаххын наада. Тымныы да буоллун, минус биэһэн да буоллун, гололед да буоллун, хаар да буоллун, хин биир бараҕын. Отон оны хадыра хылаалаах иин өттүлэрэ бааллар ду? Мин үөрэнэн хаалбыппын. Ол иһин оччо халайбат курдукпун. Отон бу үлэҕэр хаамы хөбүлүүр өрүттэри? Хаамы хөбүлүүр өрүттэрим наһаа үчүгэй дьоннору кытта көрсөбүн. Үчүгэй баайдык оттон билсэн, хорох дьоннору кытта олох доҕордоһон табаарыстыы буолабыт. Дии. Ол постояннайдарыҥ буолаллар да? Бэйэбитигэр көмөлөсүһэн, үчүгэй баатык оттон сибээспитин тута сылдьабыт. Ото уонна тиэттим дии айылҕа диэн. Айылҕаттан наһаа дуоһуйабын. Антас кэрэ көстүүтүттэн. Уонна бэйэм наар биир сиргэ, биир сиргэ хатаан олорбоппун. Ол иһин буолар миэхэ бу маннык үлэн хаалахсар диэхпин баара. Биир сиргэ кыайан олорбот киһиэхэ. Куруук айаннаах. Үчүгэй үчүгэй диэн уонна холобура мин кимтэн да көҥүллэппэппин. Начальник иһин диэн суох. Холобура кыргыттар холобура ой айылҕа барыахха, давай онно барыахха диэтэхтэринэ мин ыллым да турдум да баран хаалыахпын сөп. Бэйэм бэйэбэр хаһайкабын. Ол онон үчүгэй. Кимтэн даҕаны көҥүллэппэккин, хайабаккын. Ыллым да турдум да барыахпын сөп диэбит курдук. Дии. Ону буллаҕына холобура хаса да таҕыстан киһи алтаҕа да эбитэ буоллар оннук туохтаабаккын буллаа дии. Оннук суох Отон ол гынан баран дьиэ кэргэн дьиэ кэргэннээххин буллаа дии бытта. Онтон хин биир эн хасыадаттан киһиҥҥэ үлэлиигин. Оттон наһаа сырдаҥыттан киһиҥҥэ ылбатах. Оттон хасыадаттан эбиэккэ дылы диэххэ сөп. Хасыадаҥыттан эбиэккэ дылы. Ото ол дьоннорбун илдьэбин. Наар сылдьар дьоннорбун. Онно ол эбиэккэ кэлэбин онно бүтэбин. Эбиэккэ холобур хайаан баран эмиэ дьонноргун, оҕолоргун, дьонноргун дьиэҕин хайыахха Оттон аһаа уонна то ол запись кирдэҕинэ холобур ол записпынан үлэлиибин. Хаас оҥоробун. Аа дии. Хааскын дьиэҕэ оҥороҕун да? Ох салоҥҥа. Салоҥҥа. Сөп. Ол аата иһин бир нэдиэлэҕэ хайдах аттараҕыный бэҕэр өрөбүл иин курдук аттараҕын дуу? Өрөбүл баар аһаа. Хороҕор иккитэ икки да күн ханньаныахпын сөп, хороҕор үс да күн ханньаныахпын сөп. Бэйэм хайдах баҕарарбынан. Ол эми бэҕэттэн тутулуктаах. Ото иһин биир биэс күн понедельниктан пятницаҕа дылы иһин биир сарсыарда иһэттэттэн ол дьоммун илдьэбин. Бу маннык эн курдук эмиэ куорат Покровскай, куорат илдьэр дьоннор элбэхтэрэ буолуо. Элбэхтэр. Холобура быһа холоон төһөлөрүй? Оо, хас даҕаны группа бар. Аа. Аха, ол хас даҕаны группалар. Хас да группа диэри, да? Таксистар, аха. Бэлэрэ группа, группа хайан. Онотон конкуренция өттүнэн иин хайдаҕа клиент иин былдьаһыыта, тиийиитэ диэххэ. Дьэрэ, ол ол түн кэпсээтэххэ. Конкуренцияттан элбэх киһи сүүрэр. Оннуттан конкуренция баар аһаа. Суох диэбэппин. Онтон дьоннору дьэ хайдах распределяйдыгытый? Биһи уочараттаһабыт. Аха. Аха, таксистар быстарыгар. Олорон Покровскайга тиийэбин, онно тиийэн бараммын биир, биир икки эбэтэр үс массыына баар буолар. Америк эн курдук таксистар. Аха, мен курдук. Ону холобура ол оннук очерет баар буолан спортзалга баран хаалабын. Спортзалга баран дьарыктанабын, хаһан очеретым кэлэр дылы. То онно ийэм бар булла дип Покровскайга. Онно ол ийэбэр барабын. Эн бэйэн Покровскайгын оччоҕуна. Покровскайга бүтэрбитим оскуоланы. Ол иһин икки дьиэннэн сылдьабын диэбит курдук. Оннук эбит. Оннук кыратык сынньана түһүөххүн сөп. Сынньанабын. Онтон ол аата холобура күн аайы иһин бир клиент көстөр диэн дуу эбэтэр маны хайдах булааччыный стабильный дуо диэн ити стабильный хим бир күн аайы көстөр хим бир күн аайы сылдьаллар чугас буолан күн аайы бир час айан бир чаһынан жаан бир час айан а так была холобура ол Покровскайтан куоракка дыла дьон хомуйан тарҕатан барыта чабалтара час баранар онтон же бу куоракка иһигэр эн холобура эйиэхэ заказ кэлэр буллаа дии вот хаста аадырыска онон күн инниттэн ылар буллаан дии ол хакааһы күн инниттэн буотах ол же күн буолуон бу билигин же хуруйаҕын ол онно ол увезу Покровск диэн холобура хуруйан кэһэҕин оччоо дьоннор ол биллэриини көрөннөр эйиэхэ диэллэр мин бассам этэйин ээ сөп оло хубу хубу эбиттэ хубу хубу ха дьоннор бу билигин та мен Покровскайдыхтаахпын диэн бараннар ол биллэриилэргэ киирэллэр онно киирэн бараннар хакастыыллар Хата ити өттүн мин туохтуур эбиппин чона ити туох приложениеларынан туттаҕынан ситиминэн ситимнэһэн били ыраах айаҥҥа Бүлүүгэ холобура эрдэттэн хакастыыр буоллаан дии Бүлүү ити Бүлүү бөлөхтөргө игин ону биһиэхэ оннук буотах эрдэттэн буотах куораттааҕы курдук диэби курдук куораттааҕы курдук чугас буолан дьон кэлиитэ һырыыта барыыта элбэх Сөп. Оттон эн булаана бу Покровскай өрөттүн улаҕан холобура Нам өттүн, Горнай өттүн ылбаккын. Покровскай эрэ. Покровскай. Ону булаан да хоохта. Хоох булаан да хоох. Сөп. Онтон дьэ аны бу трасса дии. Трассаҕа араас барыта буолар, ону бу алдьанан хааллаҕына, туора хайаатаҕына дьэ хайдах оннук түгэннэр буоллахтарына хайдах буолаҕыный? Буолбуттара дуо? Буолбуттара, буолбуттара. Көлүһэ да истээһинэ баар этэ. Дьэ. Линка да туллан түһээһинэ баар этэ. Оны иһин биир ким эрэ көмөлөһөр. Суолга бэйэ-бэйэҕитэ көмөлөһөр. Суолга иһин биир көмөлөһөр, оннортон били таксистар үксэттон таксистарым көмөлөһөллөр. Махтаныах тустаахпын. Хин үчүгэй баатык этэҥҥэ маны биир туохха үлэлиир булахаччы коллегалар Биир курдук. туохха үлэлиир буоламмыт, онно араас уже билэллэр, чекинэн онно турар эбит. Те баран көмөлөһүөххэ диэби курдук. Кыыспытыгар дииллэр ол. Балты курдук ылыналлара буолуо да? Оттон аха. Сөп. Аха, алатаан икки жыл буолла диэтин дии. Дьэ уонна туох үбэлэри оччоҕуна маннык биэриэн этэй дьоҥҥо? Бу бу идэҕэ холобура ким үчүгэй үлэлиэн сөбүй, хайдах үчүгэй стабильно олохсуйуохха сөбүй этэҥҥэ бу идэҕэ? Бу идэҕэ оттон бригадаҕа киирдэххинэ биирдэр үлэлиигин диэбит курдук. Эбит да? Бэйэм бэйэҕэр сылдьыбакка. Соҕотох сылдьарга ыарахан. Соҕотох сылдьарга кыайан туолумоххун да сөп. Оттон бригада буоллан иһин биир бары бииргэ көмөлөөн туолабыт. Бэйэм биир көмөлөсүһүн диэбит курдук. Ана диспетчер иин курдук буолбатах, ахина маны именно ситимнэринэн. Отон бэйэн холобура бу икки үлэни иһитимниин диэтин, онтон иккис тоққар төһө элбэх холобура төһө элбэх бириэмэни аттараҕыный ити кэрэҥэр били хас оҥоробун диэтин дии эбиэт кэннэ эбиэт кэннэ күн аайы эмиэ да Отон ха күн аайы буолбатах запись хайдах киирэриттэн ай онно клиеннаргын үксэттон сарафанная радио диye курдук истиһэннэр да бэйэн үөрэммитин бэйэм үөрэммитим Киргизияҕа туххам Бишкекка бараммын эмиэ үөрэммитим ээ оннооҕор диэ манна үөрэммитим Тэкки үлэбин иккеннэрин наһаа сөбүлүүбүн. Холобура бу маннык сүүрэбин дии. Биирдэ даҕаны оо дьэ эмиэ барыахха наада, эмиэ дьон хомуйуохха наада индири курдук оннук хаһан да суоҕа этэ миэхэ. Наар үөрэ-көтө барабын. Киһи саллаар игин курдук маны буолун хапчы холобура бу ыраах айантан наар хаччаар сырыттан. Саллаллар. Холобура бу кыыс межгород хыдьар диэннэр салла истээччилэр. Кыргыттар аттына аҕыйахтар дии межгородка. Үксэ барыта эр дьоннор. Сөп. Онтон дьэ билигин бензин ыараан иһэр дии. Ол өттүнэн дьэ хайдах бу эһиэхэ охсоруй тарифка дуу, бу хайдах охсоруй бу идэҕэ? Биһи гааһынан сылдьабыт үксэ. Ээ, гааһынан сылдьаҕыт. Гааһынан. Дьэ, гаас буллаҕына олох туох барыстаах. Оттон барыстаах бензиннээҕэр. Бензинтэн, конечно, барыстаах. Оччоҕуна бу айаҥҥыт били туга адьахай уопсайа бу туоххут барыстаах буолан таххар буллаа дии кыдьыккын дьыккытын. Ону эһиэнэ бырнык ити самозанятай буолаҥҥын нолуок эрэ төлүүгүн уонна атына ирдэниллибэт буоллаа дии. Атын бир туох надо разрешение на перевозку пассажиров. Аха. Онно сардаайыттан оннук медосмотр аахтааххын. Онно путевой лист ылыахтааххын. Ол оннук путевой лист ылан баран айаннаннылар. Опытынан кэлэр барыта. Опыт. Айыга халда хардаматы. Аан бастаан оттон дьорбор хайдары харса хуохпаайдык хагалаабыт эбиппин диэн бэйэм эмиэ саныыбын эбит кэлэммин. Хайдах анньык хананаммын хачыбыппын диэн ханааччыбын. Там я марын эппитим курдук эмиэ глаза боятся, руки делают диэбит курдук. Ылбытым да бара турбутум диэбит курдук. Дугдуруй да оҕус диэн барбын да. Массыына өттүнэн оттон аһаа наар өрүү көрүнэ сылдьыахха наада. Аха, трассаҕа олорон хаалбаккына. Наар көрүнэ сылдьыахха наада то уонна бу даже бу комплект резин дии сыл аайы буоллаҕына хаҥанар лаһабын мин. Хорох дьоннор холобура били куоратынан эрэ сылдьар хастаһылбайын дии дьаллар Мин летнейбын, сайыҥҥы көлөһөлөрбүн, онно кыһыҥҥы көлөһөлөрбүн бартын хыры аайы сезон аайы олортон иһэбин. Саҥаны атлаһан иһэбин өрүү. Алина ондуттан эн идэҕэр маарын өттөн эмиэ кыртыкахтан ааспыппыт. Клиеннары кытары сыһыан эмиэ элбэҕи быһаарабыллаа дьи. Аны дьэ бу туох баҕайы сыһыаны иин хайдах бу олохтууну хайдах опсынан кэпсэтэҕиний клиеннаргын кытары туох туох клиент кытары үлэҕэ туох саамай сүрүнүй? Ото мин бэйэм ол үлүһүйэ-үлүһүйэ күспүнэн кэпсэтэ сатаабаппын. Сорох дьоннор билэ саҥалаах дьоннор сороҕор сөбүлээбэттэр. Ол иһин кэпсэттэхтэринэ кэпсэтэбин. Уопсай тыл булсаммыт оттон үчүгэй доҕордоһон кыччабыт. Ото хороҕор буоллана итирик дьоннор Оннук эмиэ буолааччы. Оннук эмиэ буолааччы. Итирик дьоннор буолар буолар буо. Түбэстэхтэрэ оттон оччото хоп буолааччы. Итирик дьоннору ылбакка буола сатыыбыт. Оттонон бу массыынан хэттэ миэстэлээх диэтин диэбит да. Ону дьэ төһө табыгастаах массыына битий массыынан туһунан бу маннык идэҕэ бу межгородка. Уопсайынан воксин уах аҕы уонус онно хэттэ уонус кузов диэн дии бу миэнэ хэттэ уонус кузов Аха. Тоҕор аҕы уонус кузовы таксилар хоччо хэҥэрбэт курдуктар. Хэттэ уонус кузовар дорор курдуктар. Аха. Ол иннинээҥи буллаа дии. Аха. Аҕы уонус буолана хаҥатык хоҕус. Бэтэрээ. Бэтэрээ, бэтэрээ. Ну, хэттэ уонус ордук дииллэр. Хэттэ уонус ордук, ол иһин бар уонна хэттэ уонуһунан сылдьаллар. Үксэ. Үксэ дьэ. Үксэ. Та бар аҕы уонус кузовтаахтар бааллар. Онтон үксэ маннык хэттэ уонуһунан сылдьаллар. Оттон маннык туохтар иһин кэлэннэр пассажирдарын холобура Отон номно ырааттаҕа бары билэллэрэ да буолуо да, били о кыыс суоппар эбиппит да иннинэ хадыр соһуйааччылар иһин да. Диспетчер дии ханааччылар. Аа, да. Ой, Бастаан диэ. Кыыс эбит туу, биһи диспетчер дии ханаабыппыт диэн соһуйаллар аҕай. Сөп, сөп. Көннөрү заказ хомуйааччы дии ханыыллар эбит. Онтон тахсахтарын ону соһуйааччылар. Хайа, бэйэн утаҕында, бэйэн дьаҕында. Онтон үөрэнэн хаалбыттара буолуо дии. Үөрэнэн аһаа үксэ билэллэр. Билэннэр оттон бэйэлэрэ даже билэн биллириитэ да суох эриэллэр. Бараҕын доо, кэлэҕин доо диэби курдук. Эйин кытта бассыа дибиит диэннэр. Бэһэлэрэ эриэллэр. Бэһэлэрэ эриэллэр. Эмиэ буолар буолуо. Аны постоянный клиент буолар баар буолар мен наһаа буллаадьыбытта. Оннук үчүгэй. Дьэрэ билигин аны биһиги. пассажиртан кыратык комментарий ылахпытын баарабыт. Үтүө күнүнэн, баһаалыста бэйэҕитин билиһиннэрин. Үтүө күнүнэн мин Бережнова Белла диэммин, Покровскайга баран эһэбин, барыгытын кэлэн иһэн саҥа дьылынан Алиналыын биһи курут сылдьабыт. Онон киниэхэ олох 100% доверие. Номнуо чона постоянный курдук да? Постоянный курдук сылдьабын. Антон бу холобура межгород таксига таксига туох хаамай маннык сүрүн дьаһаныыны маннык туохха бу идэҕэ? Бу идэҕэ пассажир быһыытынан. Пассажир быһыытынан туох буоллаа дии? Дьиҥэр комфорт, безопасность. Онон миэхэ оннук главное. Уонна массыына ыраас буолуохтаах, олох ыпыраас үчүгэй байыһыттаах, үчүгэй музыкалаах, уонна спокойный буолуохтаах. Дьоҥҥо оттон комфорт оҥорор буоллахпыт дии. Урут буоллаҕына Покровскайдар автовокзалтан автовокзалга эрэ сылдьаллар этэ. Массыына бу автовокзалтан ылар, уонна автовокзалга хаалларан кэһэр. Онно холобура буолнай суумкалаах айан дьоннорго оннук холобура сатамдьыта суох курдук. Ол улахан бассуумкалаах кэлэн кэлэн бараннар өссө салгыы дьиэлэригэр барыахтарын наада. Онтон биһи ола дьиэттэн ылабыт. Онно дьиэҕэ тиэрдэбит. Дьоннор махтаналлар аҕай. Бу хата маннык киһи баар буолаҥҥыт. Биһи маннык үчүгдүк дьиэбиттэн дьиэбитигэр дылы дьабыт диэннэр. Но, Отон бу идэҕэ эн бэйэн өссө тугу баҕарыан этэй бу идэҕэ инникитин холобура тугу эмэ уларыйыы дуу эбэтэр өссө туора нововведение дуу хайдах бу бу идэ инникитин хайдах көрөҕүн? Бу идэни диэ оттон улахан уларыйыы улахан оннук туох туох дии саныыбын. Уже барыта стабильность. Барыта уже стабильно кэлии барыы. Дьонтон дьоннору адрестан адреска тиэрдии. Онно улахан уларыйыыны мин улаханнык көрбөт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Баһаас сыбаҕатын билиһиннэрэҕит? Мин Айталыына диэммин. Покровскайдаан эрэҕит? Покровскайдаан эрэбин. Бу Алиналыын хотор-хотор айанныыбын Покровскайга. Онно дьэ эрэнэҕин, наар кинниин сылдьаҕын. Массыыната сылаас, массыыната ыраас. Онно этэҥнэ буолбут үчүгэй. Онно эрэнэн айанныыбын. Дьэ уонна суоппардарга холобура бу маннык межгород туох химир олох хайаан наада буллаҕа дьыбытта. Ону дьэ эн бэйэн бу этиин хайдах буолуохтааҕы ыпсынан маннык межгород суоппара, отон уопсанан маннык массыына итиидэҕэ. Аха, межгород хуоппара эйэҕэс буолуохтаах пассажирдары кытта. Аха, онно наар Алина эйэҕэстик кэпсэтэр. Онно аатырыһын точно кэлэн ылар. Онно эппит бириэмэтигэр турар. Массыыната ыраас, сылаас, онно этэҥҥэ айанныыбыт. Онно хуоппардарга баҕарыам этэ көнөһуолу. Онно ыраас, сылаас массыынаны. Онтон бу уопсайынан кырдьык даҕаны дьону таһыы диэн олус эппиэтинэстээх үлэ, идэ. Ол иһин бу бары суоппардарга эмиэ олус эппиэтинэстээхтик үлэлииргитигэр уонна эрэллээх эмиэ пассажирдары барыгытыгар баҕарабын. Алина, эйиэхэ эмиэ улахан махтал. Бу бүгүн биһиэхэ барытын кэпсээбиккэр, эйиэхэ эмиэ көнө суолу, махталлаах пассажирдары барыта ылсыбытын ыпсан истинниэхпин баҕарабын. Уонна барыс биэриини көрүн, барыстаах сылдьан, онон биэриибит түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри.